ndifuna kufanana ndi Yesu maendedwe ya. Ndifuna kufanana ndi Yesu makalidwe ya. O makalidwe yanka, makalidwe a, kalidwe lanka, kalidwe la gaine. Ndifuna kufanana ndi Yesu kalidwe la. O kupempela kwanga, kupempela kwa, pempela kwanga, pempela kwa gaine. Ndifuna fanana ndi Yesu pempela kwa maendedwe yanka, maendedwe ya, endedwe yanka, maendedwe ya kaine. Ndifuna kufanana ndi Yesu maendedwe ya. O makalidwe yanga, makalidwe a, kalidwe lanka, kalidwe la kaine. Ndifuna kufanana ndi Yesu makalidwe ya. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henele KHALIDWE mtumiki wanu believer. Lero pa 26 October 2023 sabutopiki khalidwe la CHRISTU. Mwana Mulungu dzulo linali pano timanena kuti chinzimu cha chiwero. Eni dakambena nkhani imeneyi pa masiku awiri. Dziko lafika pa wesi, Afrika yafika pa wesi. Zochitika za munthu dzukhala ngati nyama. Munthu achoka manyazi, sakupangaso manyazi pochita mchitidwe woyipa chinyamanyama. Wina angoleka akazi kuma angoleka. Moti ndikunena ndi wina mabanja amene amangisa pa gome ambiri mpiri. Kuchita lumbira ndi kulumbira sitidzalekana mpaka na imfa. Palibe chifukwa chodzatilekanisa. Koma amene mabanja akuthera mukutha banja foti mvula yagwa. Banja kutha banja kutha foti fertilizer wadula. Banja gbede kusempana chifukwa cha munda ofuna kalima. Wina banja lipite kumunda wakumtundo jari ayi tipite munda wakumuzi mpaka na basi banja yatachoka. Koma kutsikwa kuno mwalekana ndi akazangari. Ichitu ndi chinzimu cha chinyama, chinzimu cha chiwero. Ndikukamba ndi wina akamawerengetsa muna amene akhala nawo ena nkumachita kuyiwala kuti amenewa sadapambane sare. Chinzimu cha chiwero. Mzimayi wamkulukulu dzimene akuchita anthu kumadabwa mayi ameneyi bwanji, mayi ameneyi bwanji. Mzibambo wamkulukulu magonana ntiwana. Zokhutsa dzobwera ngati dza fashion choncho anthu magonana osonaso ngati vuroyi. Pakwaya bzikuchitika dzisembwere ampingo umodzi mangogonana kumangozembelana. Atakulu ampingo amagonana ndi mayi wachigwirizano kumangozembelana. Mota akazi kufika akazi kumenyana. Kuweruka kuchali chibanja kuti tata kupemphera ukundisokonezera mamuna wanga. Bwanji umakonda kuyenda ndi amuna anga. Mchali chimu bwanji akofika lekale. Anthu leka mzimayi ayimanga nsalu nchuno. Bwanji umenta ndi amunanga ukafika mchali chimukoneka ngati ntasesa poti agwebana, akhadzulana, athidzimulana. Why? Chinzimu cha chiwero. Chinzimu ichi chononga zinthu ichi. Chinzimu cha chiwero. Ndedzula ndinanena kuti ngati mukangona siketi mtima wanu sumatha kuyima, sumatha kugwira pakwenda chinzimu cha nyama pa moyo wanu.
musachedwe chifuka chikuonongani, musachedwe pitani kwa atumiki, musachedwe wina akupempherereni chinzimu chimene chichichoke mumasulidwe. Khutitsidwani ndi akazanu, kangokula thupi, kangochepa thupi, kangoyera, kangakuda, kangophunzira, kangosaphunzira, ndi akazanu yawe adakupasani. Limbikitsani, kondanani ngati banja, chinzimu cha chiweto out. Lelo Lord, tiyambe chapter number 37. Ndipo tili ndi subtopic mchaputa ichichi. Muli zinthu zambiri zoti tikambirani mchaputachi. Ndetili ndi topic lero, khalidwe la chikhristu. Tiwerenge limodzi. Chapter number 37, tiwerenga verse number 1. Paja sitikupaza, tiwerenga mavesi owerengeka kandi awiri atatu apa. Mawu otsogolera, Josefe agulitsidwa ndi abale ake. Bilifa tikunena kuti abale ake. Siuchokera kutali. Pachichewa pali mawu, nkhondo ndi anansi. Abale yake antakata, abale yake angulisa, abale yake anchitira chiwembu, abale yake ndikuti abale. Chifukwa ena mumayembekeza kuti basi ndikuti zichitika pa anthu akura dzina zidzuma chitika mwa abale. Ena mena kuti mveso opweteka, abale ampingo umodzi, abale akpayala limodzi, abale otizungulira, abale amtundu umodzi. Ena anu amtundu wanu ndi amene kukumvesani upweteka, abale ndi amene ulodzani, abale anu ndi amene sakukukhomererani. Abale, nkhondo ndi anansi. Wina amaoneka pa iwe mbale kukumwerirewo nkumadabwa. My brother, my sister, mano panja pakuoneka ndithu useka koma mkati mwake musakuseka. Bilifa kuti anthu kudziko kuno amaoneka mano oseka koma mkati samaseka. Amangukupha maso, ngukononga maso. Mkatimo sakusangalala nawe, mkatimo ali nawe milandu, mkatimo dzuwa pweteka, mkatimo sakudzimvetsa. Bilifa tikunena kuti khalidwe la chikhristu. Khalidwe ndikuti khalidwe njorani khalidwe lano. Verse number 1, tiwerenge limodzi. Mulungu unena kuti ndipo Yakobo anakhala mdzikomo. Anakhala mdziko limene anakhalamo mulendo atate wake Isaki, dziko la Kanaani. Mibado ya Yakobo ndi iyi. Josefe anali wa zaka 17 17 years. Anali nkudyesa zoweta pamodzi ndi abale ache. Ndipo anali nyamata. Haleluya. Ndipo anali nyamata pamodzi ndi ana abiriha. Ndi ana amuna azilipa akazi atate wake. Ndipo Josefe adamfotokozera atate wake mbiri yawo yoipa. Bilifa tikunena za khalidwe lero. Kudziko kuno kuli mbiri.
mumamveka ni mbiri yanji, muchuka ni mbiri yanji. Ndamika ndinu dokta, koma mbiri yanu njorani, makhalidwe yanu ngorani. Chifukwa zimene mumapanga, zimene mumachita, makhalidwe mene mumakhala nawo kuntchito ndi zimene mbiri zibuka m'mudzimu. Mene mumachitira ngati biliva, mbiri yanu ibuka nsochoncho. Muri mbiri yorani, muri makhalidwe yorani. Ine ndili ndi funso ine, mumachuka nziti. Baibulo inena kuti Josefe agulusidwa ndi abale, Josefe akuchitidwa choyipa ndi abale, Josefe akukanidwa ndi abale, Josefe abale nkukutira mano, Josefe abale yake sakusangalala naye, Josefe akuyenda munyengo za paniki, Josefe zikunchitikira zinthu zoyipa, Josefe akudusa munyengo zowawa. Khalidwe. Malemba anena kuti Nyamarayi ali mdzaka 17 ankagwira ntchito. Nyamarayi ankawera zowera za adadi wake Yakobo. Nyamarayi musayiwale mwana Mulungu apapa ndi kuti Isaki wamwalira alipo kudziko tsopano tikuonako ife nda bwana Yakoboyi. Ayakobo ndi amene ife tikuwapenya. Ana amuna ali nawo kwana 10 ndi angati ati 12. Musayiwale kuti dzaka zajaso adabereka nawo. Leya naye aberekanso ana. Rakelo amwalira atabereka ana awiri amuna, Josefe ndi Benjamin. Koma iye pomwalira mwana waja adatcha kuti akhale nda Binoni, koma adansintha dzina Yakobo. Asakhale Binoni dzina la minyama, asakhale Binoni dzina la nsautsoyi, asakhale Binoni dzina lobweresa dziwanda yobweresa kulilitsa. Adansintha nakhala Benjamini, mwana odalirika, mwana opa mtima, amene adamulandiranso mu ukalamba. Khalidwe. Ena manena kuti khalidwe ndi chuma. Khalidwe. Muri khalidwe lorani, muri khalidwe lorani. Ndiyamika ndinu membala wa chipembedzo, khalidwe lanu njorani. Dziko langa ndilisekwerere. Akhristu ali khalidwe lapadera losiyana ndi zipembedzo zina. Tikamanena kuti awa ndi akhristu, machitidwe awo amasiyana ndi ena. Endi dzina ili loti akhristu iyi, mpingo woyamba adapasidwa ku Antiokeya. Mukalenga buku la Machitidwe chapter number 11 verse number 26, akuti ku Antiokeya adaona mabirifa oyambirira, makhalidwe awo, mayendedwe awo, mbiri zawo, chikondi chimene chidali mwa iwo, kudzichepesa kwawo. Akontekeya adati awa ndi akhristu. Birifa ndi dzina uchitapasidwa iyi ndi akhristu. Akuti dzimene akuchita dzafanana ndi Yesu ndiye kuti mkhristu. Birifa tikamanena kuti mkhristu ndiye kuti akuchita mofanana ndi Yesu. Makhalidwe onga Yesu, mayendedwe onga Yesu, kudzichepesa onga Yesu, mayankhulidwe onga Yesu, mavalidwe onga Yesu. Dzuma ndidabwisa kwa mpilata wawo ndi akhristu, koma mavalidwewo amavala chonchi. Ndi ulule pano tikati mkhristu amachita zinthu mosiyana ndi ena. Mkhristu amamvetsera Mzimu Woyera umatsutsa kuchipinda komweko, akuvala sanachoke kuchipindako. Mzimu Woyera nkanena kuti no, ufuna tuluke chonchi iwe, ufuna tuluke chonchi eka upondaponda pwapwa anzache panja pacho andati udikirana sisi, tiudikirana sisi, akusintha chovala. Mzimu Woyera wamtsutsa.
ndikunena ndi ena mundivomereza ino amene muli akhristu mudatsutsika kuchipinda kulephera kutuluka mudayesa kuti mutuluke panja inu mudamva mzimwera no bwerera kasinthe mudabwereranso mkati ndi ukasintha kavala dzadzidali anakutsutsani mzimwera umatsutsa mzimwera mwabwerenga Galatiya chapter number 5 verse number 22 ati chipatso cha mzimwera ndicho chikondi ndiye mukatsika kumapeto kwacha nina kuti chani chiletso amatsutsa nkari mzimwera malankhula nkari amakutsutsa nkari amakulangiza nkari amakulankhula nkari amakuchenjeza nkari ngati zizi pa iwe sizimachitika ndinene pano zote ndinu mkhristu chifukwa alipo ambiri machechi members koma si akhristu adadzipasa sokha maina kuna ndife akhristu okha chabe sakudziwidwayi mkhristu ali ndi khalidwe mkhristu amaleza mtima pali mzimwero muluma mpangisa kuleza mtima miningi ndekuti amakumana nadzo nkhondo ena makhosa kunyoza ena makhosa kuntukwana pilifa tatukwanidwa ife ndi anthu amene sadatione tanyozedwa ife tapakidwa zinkhani ndi anthu amene sadatione zimenezi zimachitika ndi chilenga chakuti aunonge ntchito biliva tamvera amaleza mtima kuleza osadzitengera zisiyeni imene ndikhalidwe imene Kristu Yesu amayumba nkari mwa anthu amene atembenuka mtima amene akuzitcha kuti Kristu usanditsutse mwana mulungu buku la Efeso chapter number 1 verse number 13 Bible imanena kuti tsiku limene mudakhulupirira mwa mulungu tsiku limene mudalapa ndikulandira Yesu day manager uthenga udalalikidwa kampa maliro kuchalichi nkapa open air chifukwa anthu fedatembenuka mtima mosiyana tsiku limene lolo limene mudakhulupirira message kampa internet kampa WhatsApp tsiku limene lija kuti mudavekedwa chizindikiro chikole choti ndinu wake wa mulungu andi chikole chimenecho ndi mzimu woyera amene adalowa pa inu ndi mzimu woyera mukamulandira amakupasani khalidwe latsopano amakupasani makhalidwe atsopano timodzika haleluya ndiye mzimu woyera atipasa ife makhalidwe ofanana naye timodzika timapirira kupirira kudziko kuno kuli dzowawa kudziko kuno kuli dzoipa kudziko kuno kuli dzinthu zosamvetseseka mkhirisitudi biliva chifukwa dzilipo dzina dza feki dza china chikhristu chochita kutsata makolo kuti bambo anga amakhala kuno nanenso ndi alonde Yesu sakundziwa sadatembenuke mtima chikhristu cholonda amayi chikhristu cholonda agogo amene wabiliva timati chikhristu cha feki cha china tukamba za chikhristu chenicheni cholandira Yesu kambweni mpulumutsi biliva pali khalidwe limene umayendamo yosiyana ndi ena khalidwe umakhala woleza mtima akhoza kukunyoza koma sunganene kuti basi andimfa biliva mkhristu mfunseni Yesu adanyozedwa kulavuliridwa kumenyedwa kutukwanidwa kutani sanabwezerera mangoli mwakhululukire khalidwe la chikhristu biliva chikhristu ena machitenga ngati chopheka kungupita checho bwerera pali khalidwe chikhristu chimatiletsa kuchita zinthu zina zimene dziko akuchita chikhristu chimatiletsa kuti zimene sizapange Yesu anati ndabwera ine kudzasiyanisa mwana ni makolo ake kudzadanisa pa mtundu kutembenuka mtima ndikuuza mtundu wako kuti mafano asindenda nawo sindipanga nawo zamankhwala agogo nkudzika kuti iwe walodzedwa ufuna umwalire sukhalanso pa mtundu pathu manena kuti lero ndachoka pa mtundu pano ndine mtundu wa Yawe
mudzi kugwadezeka mwana isiti kumvetsa ife mwana akukana miyambo yathu chikhristu chenicheni. Dzina dzindzafeki, dzina dzangodabhira, dzina dzangokonza, dzina dzindzopenta, mvula ikagwa chimasunguluka chikhristu chinachi nchamasana, kukada palibepo chikhristu dzafeki, koma chenicheni chimakhala masana chikhristu, usiku so chikhristu. Akakhala eka biliva, akakhala kwa ena so biliva, alipo ena amakhala biliva pa gulugulu. Amakhala Kristu pa gulugulu, akakhala pa eka sin Kristu. Kristu khalidwe amadikirira pa yawe. Amadikirira pa yawe. Biliva zinthu zimene kudziko kuno anthu akuchita sikuti ife tingalepheretu ya. Mundimva sitingalephere and sidagwaso mpapaya ya. Mphamvu zimene Mulungu adatipasa nzopsa kwambiri. Tikhozanso nafe kutenga akazi 4. Ndakhala ndikunena pano akazi 4 akazi 8. Manga nyumba inapo onsaja ndikuwaberekesa. And mwina miyezi iwiri aliyense mimba pwi bwanja ndi onsaja akazi achara. Aliyense lini mimba. Potaja kachimenecho ana 8 nthawi imodzi. And podusa 3 years ana 20 chakuti. Biliva zikhozo chitika waye akazosa kuchuluka chikhristu chimaletsa kuti mitala ndi tchimo. Pamene chipembedzo china chijati arenge asavutike bora wadyese, koma chikhristu chikukana mitala Khristu. Muganiza kuti kuzemba sitingathe kuzemba. Kuthawa pano kakumana ndi azimayi kuntsinje kuti anthu sangaone. Bwanji ana Mulungu asakuzemba chikhristu chimaletsa chigololo. Chigololo ndi chimo, andi amene amaletsa chimenechi ndi chikhristu. Chifukwa Yesu sadapange, mabirifa oyamba sadapange, koma ngati wewe umangogonedwa, umangogona ndi akazi ambiri tamvera, umangopita kuchali chijasti chechimemba siwe Khristu. Chikhristu chimakutsutsa no akazanga akwana. Chikhristu chimakutsutsa. Sikuti nkusowa nzeru ya. Sikugwa mpapaya ya. Haleluya. Ndilankhula ndinu azimayi amene mudachitika chisomo kukwatidwa ndi Khristu. Mamuna anu amakukondani kwambiri. Musamamtenge ngati opepera. Sikuti angalephera kufunsira. Akhoza kupanga zimene azibambo achibandubandu akupanga. Koma chifukwa cha Yesu adawapha mtima wa chigololo. Chifukwa cha Yesu sakupanga nawo dzamitala. Chifukwa cha Yesu samazembera akazawo. Chifukwa cha Yesu chikhristu chimakuletsa izizi no. Tili modzi mwana Mulungu. Ena kulemera mwansanga mpafa. Kumangoba chinyengo makatangale. Chikhristu chimakuletsa no sapange nawo zakatangale. Muganiza kuigwira mbuzi, kuizembesa, kuigulisa raoniyo. Angalepherana, ana Mulungu angalephera zimene. Awa akuba ng'ombe kugwira ng'ombe 4 kuzimenya kuzolosa mtsinje wa Shire mpaka kazigulisa chakutcholo kubwera kumene kuma mamiliyoni. Banja tabasi agula yache galimoto. Chinyengo. Tikhoza ifenso kupanga koma chikhristu chimanena kuti no. Mundimva. Tingatheso kuzemba. Tingatheso kwabela ena. Tingathefe kuba mchimanga cha anthu. Tingatheso kuba ndalama za ena. Muli bwanji ma-accountant nonse. Nzopheka kusipatusa ndalama zikuzika mu account yanu kapena account ya bale yanu, kampani yondu kupita pansi, business yanzungu ndikuta kwa masimu mapanga wae. Chikhristu chimaletsa kuti no. Koma ngati sumatsutsika umangopanga nawo zakatangale ndili mfunso. Chikhristu cha mtundu chopenta cha China chanchali chibaba kangochoka mmene mukuyenda maliseche. Chikhristu cha China. Ambuye atithandize kwambiri. Khalidwe ndi chuma. Khalidwe. Tukamba za khalidwe la Chikhristu.
amakhala odzichepesa. Mukadzampeza wina kamwana kang'ono koma kukula mtima dabwanakoni. Chikhristu chimampanga wina kudzichepesa. Osati nthuku matukutuku aifeyo mparali aifeyo timata aifeyo iyayi. Mwapempherera munthu achiritsidwa mulemekezeni Mulungu kuti ndi amene achiritsa. Mpaka na ifeyo mparali ifeyo achale mparali tikangopempherera munthu pomwepo matenda kuchira. Nonse mubwere kwa ine chokani konko koma ineyo ndiye ineyo mubwere pa ineyo. Biliva zikafika pamenepo tamvera udabwe nazo. Zilipo dzina zopenta, zilipo dzina za China, zilipo dzina zoneka ngati golide si golide. Dziko lange ni matumvere chenjera Afrika pali zina za feki. Amanena kuti ndi akhristu koma mphamvu adzitenga kunyanja. Endi dzululika kopya endi akululana kopya. Banja liyayi adalinopa meeting kumfunsa amene mtumiki wa Mulungu otchuka kwambiri akululana endi kumene tikupitaku dzululika dzambiri. Onse achi China onse opentapenta kuti kudzukusungunuka dzudziwika kuti mphamvu zake akudzitenga kunyanja ndi anadi apusisa anthu ambiri uzitchangata zitumiki asalatumiki akuyendera mokhwima. Ndimati ndinene Biliva chenjera zilipo zina kudziko kuno si akhristu. Chikhristu chili ndi khalidwe kudzichepesa. Baibulo ikunena kuti Joseph adawuza adadi yake, adadi akuluakulu anga ngoyipa ali makhalidwe oyipa ali ndi mbiri zoyipa. Tikamapita mchilemu sakuchita ngati Ayuda, sakuchita ngati ana Yakobo. Ali ndi mbiri zoyipa akumapanga nyasi. Ndimati ndinene inu ana adzitumiki mukutichitisa manyazi kwambiri. Ana azibusa abwera zibandubandu manyazi. Joseph adandaula, dadi akulu angawa dadi aumachita zinthu zoyipa akulu angawa. Ana bishopo lemekezani Mulungu, ana azibusa nkondeni yawe pakuoneka makhalidwe oyipa mwalandandani. Kodi simungakhale ngati bambo anu Yakobo, Rubeni, zimene mukuchita Rubeni, Asimeoni zimene mukuchitazi zodabwisa. Muyuda sachita choncho. Joseph apereka ripoti, dadi jamuna chidzi dzana dzanudzi nzoyipa. Wapemphera koma oyipa. Anthu akunja nkuchita noti amene mwati ndi mkulu mpingoyo koma choyipa kwambiri. Khalidwe ena khalidwe yawo ndewu pamene kukhala anthu ndilekaleka ndewu nkhonya basi. Khalidwe oyipa. Ena khalidwe yawo kuledzera. Mulungu kuti kuledzera. Fuka ena mmadzipentapenta timwano koma musaledzere. Tamvera sizimatheka kuleka usaledzera. Khalidwe la Satana kuti kudeva lini makhalidwe, ziwanda zini makhalidwe, naye mzimu lesa ni makhalidwe. Mudzingosiyanisa kodi zimene akuchita mayi awa nzawu Mulungu kapena nzadyabu. Ndipo amaonekera Chikhristu pamenepo. Dziana za Yakobo Joseph adadzitulukira ankamzunza Josepheyo, ankamvesa kwawa Josepheyo, ankampana Josepheyo, ankampasa zibalo Josepheyo, ankaipidwa naye Josepheyo, ankanyasidwa ndi Josepheyo. Ukamaona anthu ena akuipidwa nawe kwambiri tamvera ndi dzanthu zopemphera koma sizimabilivayi. Anthu opita ku chalichi koma sadalandira Yesu amakhala oyipa. Amakhala oyipa kwambiri. Kudziwa kuno kuti anthu ena za Mulungu zimanyasa. Biliva kuli malo ena ouma kwambiri. Dzulo nali ndi open air kunsanje pa primary school ya kuti amati chani nthawira chapo. Biliva kumangirira zida, mangirira keyboard, kuimba kunangobwera riana renireni. Azimayi azibambo ndikamati kwina kukufunika kugwesa, kukufunika chigalauza, and dzoni mamve kutsimikizira kuti mudzuno kufunika door to door.
anthu osabwera pakhomo pachi munthu osabwera talalikirabe munthu ali pakhomo pakepo kulalikira kutsegula kwambiri masipika chokuti mwina achite kumvera pompo ndiye machita kuona kuti uli pakhomo kwako pomwepo umulandire Yesu akubwera pompano ngati sutero adzakutenda uli pa ena makhudzidwa osayandikira koma akadati abwera ngachipani bwanji akadamva kuti pali zochitika zinapo za mabungwe akadathamanga kopya koma titangofika kuti Ambuye Yesu ngabwino anthu ajosafika posafika aziphunzitso dali mtali motamika Ambuye ahede dati pasamalo tadziwana nawo takubana ndaphunzitsi ena koma pamalopo tinali rokharoka believers mchosakondedwa ndi dziko idzi anthu ambiri sadzikonda idzi koma mkhristu akangomva nsacha kuimba mathamanga pompo tikachitane support tironse mwana Mulungu khalidwe ndangoyamba ine chapter number 37 pali minofu yambiri mamu ndilondole Atate tithandizeni tikhale nawo makhalidwe abwino osati ngati makhalidwe a ana a Yakobo makhalidwe oyipa tipilire dzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.